السلام عليكم الشباب، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ عنين. دونك نرجعو لداك لو تي بي ديال لي ماكرو. البروبليم صيفط لكم لو تي بي، ولكن خصنا يعني تا واحد فيكم ما صيفط ليا بان كمل لو طرافاي، صاوبو شنو هما لي بروبليم اللي عندو، شنو هما لي كيستيون. اوكي، لو تي بي نعطيتو لكم على هاد الاساس هذا. دو فاسون بو فيغ لا كوريكسيون، مي لا بروشين فوا جيمري بيان من بعد ندير كوريكسيون، كل واحد يصاوب لو طرافاي ويصيفطو ليا اون كومونتير، ندير كابتور ديكرون وريني شنو صاوب، ولا يدير كابتور ديكرون بحال هكا فيها فيديو ولا شي كوم سا، إلا كليك على شي بوتون شنو غيوقع شنو غيوقع. ألوغ لي ماكرو كيما كتعرفو سو نورمالمون دي سيكونس، يعني سو يعني سيكونس دوبيراسيون كي سون اونغوجيستري اوتوماتيكمون. دونك ملي كندير دي زوبيراسيون كو سوا دي كالكول ولا سيزي دي دوني، وكندير لهم جو بو فيغ لونغوجيسترومون ديال هاد لي زوبيراسيون هادو كنديرهم، تيوليو عندي ستوكي، جو بو اشاك فوا لي زيكزيكوتي. دونك كتسمى اون ماكرو. تي سكون فا فيغ، اذا لوبجيكتيف من هاد ليكزارسيس هو ان عندنا واحد ربعة ديال لي كلاس، كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3 كلاس 4، فيهم لي نوت ديال 3 ماتيير. اوكي، افيك بيان سور بوغ لي ميم بيرسون. اوكي، دونك عندهم واحد 4 ماتيير، غادي نستعملو هاد لو طابلو هذا اللي كتشوفو هنا. اوكي، هاد لو طابلو هذا صافا سيرفير باش يمكن ليا نسيزي فيه دي دوني بيان سور ديال شاك كلاس. اوكي، ولكن هاد لا بوسيبيليتي هادشي يعني ممكن في حالات ما الا قدينا هاد لي دوني ديال شاك كلاس ديال شاك طابلو هنا وكنديرو لهم لونغوجيسترمون دون اون ماكرو باش يمكن لنا نعيطو ليهم باغ لا سويت. دونك غندير نورمالمون غير خصنا نكريو 4 ماكرو. اوكي، ماكرو ديال كلاس 1 ديال كلاس 2 ديال كلاس 3 ديال كلاس 4، وهاد لي ماكرو يكون فيهم بيان سور لي دوني. اوتخومون دي بان لو طابلو غادي نصاوبو قبل، الكالكول ديال لا موين جينيرال غنديرها قبل. اوكي، و لونغوليسترومون ديال لي دوني هو اللي غادي ندير بيان سور نديرو في لي ماكرو. الو غادي نلونسيو ليكسيل. اذا اول حاجة غنحاول نقاد لو بخومي طابلو اللي هو هذا، فيه نو ماتيير. دونك غادي نقادو رابيدمون، فيه نو فوالا. دونك عندي نو ماتيير مات ان فو لونغ، دونك نديرو على مات انفورماتيك، نديرو هنا لونغ. اوكي، من بعد غادي نقادو، دونك نحسبو تقريبا شحال عندنا هنا. دونك 1 2 3 4 5 6 7 فوالا، إذا غنرجع هنا. دونك 1 2 3 4 5 6 7 وغادي بيان سور نديرو لي بوردور ديالنا سون اوكان بروبليم. الوغ هنا جبي بيان سور سونتخي هدا، نزيدو شي شويه لا طاي، نعاودو نزومو شي شويه هنا. الوغ هنا بيان سور غادي يكون عندنا تكون عندنا لا موين جينيرال، اذا غندير هنا موين جينيرال. دونك هنا غندير ان غوتوغ على لين بالنسبه لهادو كاملهم. اوكي، ها هي رونفوي على لين اوتوماتيكمون، ها هي سي بون. جو في سونتري فيرتيكالمون، اوريزونتالمون سي ديجا سونتري. ممكن نختار هنا اون كولور الا بغينا، ناخدو خفيفة شوية سي بون. الوغ لو غيست اون دوا كالكيلي لا موين جينيرال. دونك لا موين جينيرال ايكال نكتب هنا موين، ها هي عطا ليا اون طونك فونكسيون، وندير لا سيليكسيون ديال هاد لي فالور. بيان سور يعطيني ديفيزون باغ زيرو، سي با ان بروبليم، لان من بعد غادي ندير لي دوني بيان سور. هنا سيفي باش ندير مثلا 12 هنا، وتلاحظوا بان اوتوماتيكمون تيحسب ليا لا موين جينيرال. مزيان، الوغ ماتنون غادي نديرو لو نوم ديال لا كلاس. اذا غندير مثلا كلاس اكزومبل هنا، وغنديرو ان، دونك لو نوم ديال لا كلاس بيان سور. اوكي، الوغ اذا هنا غادي نبداو لو طرافاي ديالنا. دونك بيان سور غادي اول حاجه غنديرها هو غندير لونغوجيسترومون ديال الطرافاي ديالي، غنسميه مثلا ماكرو تي بي. فوالا، جو لونغوجيستري. الوغ اون شوز يفو ساسوري بان عندي هاد لونغلي ديفلوبر، ديجا شفنا الطريقه باش كيفاش كنزيدو، ولكن بالنسبه للناس اللي ما شافوش الطريقه، راه ممكن بيان سور هنا نرجع الفيشي ونمشي لاوبسيون ديال الوورد. اوكي،
وغادي نمشي لبيرسوناليزي لو روبون وغادي نلقاه هنا لاحظتوا دونك الى حيدته ما يبقاش هنا بيان سور كوش جو دو ماسوري بان كوشي هاد لا كازا هادي ومن بعد كندير اوكي دونك هذا هو لونغلي ديفلوبر كيتزاد هنا او اون فوا عندي لونغلي ديفلوبر alors je peux bien sûr هنا كرييي نكري لا ماكرو ديال الى غنكري ماكرو ديال كلاس 1 alors باش نسهل خلينا ما نبقاش كل مره نرجع لو طرافاي سيتير لو فيشي انا غادي نحاول فوالا وهذا غنديرو ليه بحال هكا حتى هو ريستوري لا فونيتر باش يبان لنا بحال هكا دونك سي بوكون بيان فوالا ندير هنا تيبان ليا لي دوني ديال لا كلاس ان huit, dix, douze l'informatique, quatorze, virgule cinq, onze, dix, ok, donc on dit neuf, virgule cinq, voilà, neuf, virgule cinq, quatorze, dix, onze, ensuite, ça veut dire, virgule. Voilà, maintenant on va chercher la dernière colonne, 14, 12, 11, 13, 8, 12. Vous remarquez bien là, on a dit, on va réduire, on va chercher un arrêt de 10 et on va dire, on va répéter la macro, on va dire, on va dire. Voilà, et donc une fois ça, on va chercher, on va chercher la classe 1. On va dire arrêter l'enregistrement de la macro. Alors, je vais vous dire comment il y a arrêté l'enregistrement. Voilà, c'est arrêter l'enregistrement. C'est bon, et dans la macro là, c'est déjà créé. Alors, je vais faire la même chose, n'est-ce pas? Les autres macros. Je vais vérifier maintenant que le chien est là. Je vais supprimer le chien. De toute façon, je vais supprimer le chien. On dit là, macro. Donc, le bel appareil, on va dire exécuter. OK, غادي نعاود هاد الشيء هذا. إذن هنا غادي نعاود لوبيراسيون غنحسب لها موان جينيرال دونك إيكال موان On sélectionne les valeurs là -dedans. On copie la formule. Voilà. C'est bon. Alors, on dit maintenant, si je juge, on va dire non, 2 décimales. Pardon, on dit maintenant 12. 11. On va mettre un test. On va dire 2 décimales. On va dire que nous avons l'accueil. On est déjà à 10 de décimales. Voilà. Alors maintenant, je supprime ça. On a bien sûr à l'inbda, on se voit la création des macros. Et donc, je vais créer les macros. Ou le je dois vérifier, ou j'ai un l'onglet développeur. Sinon, on va chercher le fichier option. On va chercher personnaliser le ruban.
وغنجي هنا ونشوف هاد لاكاز واش اي لي كوشي. هادي هي ديال لونغلي نورمالمون ديفلوبر. اوكي maintenant on commence la création ديال la macro ديالنا. يعني قبل غادي نمشي بيان سور غادي ندير انريجستري الماكرو ونسميها كلاس 1 وندير اوكي ensuite on crée la classe 1 mais on a les informations les indiquent au niveau de head la classe donc on va dire la caméra Khalid Mohamed Leila Anas Fatima Youssef on va compter les valeurs de ces dernières notes donc 12,5 13 09 14 15 8 10 pardon il y en a 15 8 10 voilà je passe l'autre 14,5 on dit maintenant 11 10 9,5 14 10 11 ensuite on a le 14 12 11 13 8 il y a un problème on dit on a 8 ok on va dire on a 12 12 voilà. On revient maintenant à la cellule, j'arrête l'enregistrement. Voilà, je vais faire la même opération, mais c'est belle. Les autres classes. Donc, je vais créer une nouvelle. Donc, comme ça, je vais là. Bien sûr, on sera de la partie. Dans mon général, je la garde. Reading out. نحاول نكريي ماكرو جديدة ألوغ أنا غنمشي بيان سور ماكرو أونغوجيستري أون ماكرو بيان سور غنسميها كلاس دو فوالا من بعد غادي نبدا لوبيراسيون دونك أنا غندير كلاس دو فوالا وغنبدا نعمر لي زانفورماسيون ديال لا كلاس ألوغ بالنسبة لا كلاس دو شنو عندي فيها كوم دوني عندي بيان سور لو نون هو سمير دونك هنا فريد نزهة حميد وفاء ensuite سفيان ومن بعد عندنا طارق غادي نكمل لي نوت بيان سور دونك عندي هنا 14 11 10 15 13 8 دونك 8 5 وعندنا 12 دونك من بعد عندنا هنا 17 16 وعندنا 10 18 15 13 14 بالنسبة للونغ عندنا 11 10 9 9,5 maintenant 13 10 10 11. Voilà je reviens ici toujours et j'arrête l'enregistrement arrêtez l'enregistrement on va mettre ce chiffre là on va dire on va mettre l'autre macro on va enregistrer macro on va dire classe 3 donc on dirait la classe 3 on va dire on a mort les données de la classe 3 donc là donc on a Swed donc on a Driss voilà Karine c'est la même opération qui est répétée plusieurs fois Najet Hassan et Jamel Sana ensuite, on a 14, 10,
11, 12,5, 12,5, 9, 13, 12. Ensuite, on a 11, 15, 10, 14, 14, 14, 11, 14, 11, 10, 8. Alors ensuite, on a 17, 18, 19, 15, 15, 14, 16, 16, voilà, on a 14. Donc 17, 18. Voilà, on arrête l'enregistrement d'IEL 7 Macron. On va maintenant supprimer les données. On va passer à la classe 4. Donc, enregistrer une macro, on se met à classe 4. OK. Donc, on va noter classe 4. Donc, ensuite, il y a une FA. Alors, on va remplir les noms pour ne jamais. Voilà. Comme. Soit. Youssef. Tout faire. Par exemple, Bakr. Voilà, ensuite les notes. On a 14, 12, 12,5, 13, 14, 14 et 10. 14, 16, 14, 15, 12, 12, 14, 15. Donc, non, 12, 13, 13, 12,5, 14, 15, 14,5. Et 13. Voilà, donc on a terminé la dernière classe. On arrête l'enregistrement. Alors, une fois on a fait ce travail-là, maintenant, nous allons créer, donc, non, calculer la moyenne générale, créer le tableau T1, créer les macros correspondantes, ensuite créer la macro affectée au bouton enregistrer les mots. Bouton situé. Donc, on va créer les boutons. Alors, pour les boutons, nous allons dans insérer. On va choisir ici bouton, je vais dessiner le bouton, je vais lui affecter par exemple classe 1. Je vais noter ici classe 1. Je crée un nouveau bouton, je vais l'appeler classe 2. Je fais la même chose pour l'autre bouton, classe 3. Donc ensuite, classe 4. Alors, on peut supprimer ça et vérifier d'abord est-ce que les macros ça marche. Donc, je vais mettre ici classe 1. Ok, vous remarquez que ça marche. Je vais choisir par exemple classe 2, classe 3, classe 4. Alors, maintenant, on doit créer, on va dire, une macro qui s'appelle efface. Je vais l'appeler par exemple efface. Voilà. Alors, cette macro, ça va effacer uniquement les données et revenir à la première cellule, arrêter l'enregistrement. Alors, ce qu'on va faire maintenant, on va créer un bouton
pour cette macro effacée. Voilà, effacer, effacer. Voilà, comme vous remarquez, par exemple, si je clique classe 1, je choisis ici effacer, classe 2, effacer, classe 3, effacer, classe 4, effacer. Alors, la question suivante, créer la macro affectée au bouton effacer, ensuite créer un graphe qui permet de représenter les noms en fonction de la moyenne générale. Alors, par exemple, ici, je vais prendre par exemple la classe 1. Alors, je vais créer un graphe, je sélectionne. Je vais sélectionner la moyenne générale. Ensuite, je vais ici dans un insertion, colonne. Par exemple, je vais choisir celui-là. Ce 23. Je vais le mettre ici. Je vais dézoomer un petit peu. Voilà. Voilà le graphe, bien sûr. Ce graphe-là, il va changer lorsque je change de classe. Donc, automatiquement, comme vous remarquez ici, le graphe change. Alors maintenant, quelle est la fonction qui permet de déterminer le nombre d'élèves qui ont une moyenne générale supérieure ou égale à 11? Alors, le nombre d'élèves, élèves ayant moyenne générale supérieure ou égale à 11. Alors, dans ce cas, on va utiliser la fonction nb.si. Donc, on va mettre ici égale nb.si. Alors, on peut utiliser également fx, nb.si. Donc, on détermine le nombre d'élèves ayant une moyenne générale supérieure. Donc, je vais choisir ici la sélection de la plage, c'est la moyenne générale. Ici, je vais mettre ici le critère, c'est supérieur ou égal à 11. Voilà. Vous voyez ici, j'ai 5. Alors, si je change bien sûr de classe, ça va changer. Par exemple, je vais mettre par exemple classe 2. Classe 3, remarquez que ça change. Classe 4, effacer. OK? Alors voilà, donc notre exercice prend fin. Je vous souhaite bonne journée. Essayez de faire l'exercice et de m'envoyer une capture d'écran en commentaire. Merci et à bientôt. Bon courage.